sonido mecánico. Bueno, pues jóvenes, vamos a avanzar rápidamente para toda esa bandona que está bailando, disfrutando, sí señor. Toda la gente chilanga, la gente del Distrito Federal. El grito chingón de la gente del Distrito Federal, ¿dónde está? Toda la banda poblana, ¿dónde está la gente poblana? El grito chingón. Eso. Bueno, pues jóvenes, vamos a avanzar hoy. Queremos presentar uno de los números super sabrosos de la gente, de la nueva gente sonidera, de las nuevas agrupaciones en Los Ángeles, California. Así como Nueva York presenta sus grupos, nosotros vamos a presentar uno de los grupos de Los Ángeles, California, sí señor. La gente poblana, la gente de Oaxaca, sí señor. Vamos a presentar el número que nos dice... Hoy en esta ocasión para toda la banda, sí señor, esperando que todo el mundo se divierta y se la pase al máximo. Vamos a empezar a bailar, se llama esta ocasión. Vamos a empezar a bailar el número que nos dice para toda la banda sonidera, sí señor. Vamos a bailar, dice. Vamos a bailar algo del grupo Los Markham, sí señor, la gente de Los Ángeles, California. Vamos a bailar. Hoy te lo presentamos, se llama Te va a doler. Anthony y Los Markham. Mi niño busca nena, busca dama y vámonos a la pista, sí señor. Lo nuevo en Los Ángeles, California, el grupo Los Markham. Para el pollo de la Alameda y el grupo Los Markham. Para sonido fantasma, todas las chicas sonideras, fantasma, sonido Mandela. ¡Ándale! ¡Sabor! ¿Cómo dice? ¡Ándale! ¡Qué sabor! Como Los Markham. Hasta para la chaparrita, Frieda, para la comadre, Dulce, para la mano fantasma, para la noche, sonido Mandela. Una presencia, sonido mecánico. Buenas tardes, al tomo cansado. Toda la banda de la Alameda, ritmo suave. Toda la gente del Distrito Federal hoy, bienvenidos sean. Banda poblana, las Calistas la Bella. ¿Qué dice? Toda la banda de sonido Centella, para el Junior. Toda la bandera, el sonido versátil, sonido principiante, sonido de bandera. Presencia y calidad, sonido mecánico, Los Ángeles, California. ¿Qué dice? Ahora sabroso, venga, venga, por favor. La Paulita la Bella, eso, al sonido nuevo, de la banda, sonido mafio. Próximamente en Los Ángeles, California. Ven la tierra. Este es el sabor para los maguanes. Con la banda sonido con Mandela. Este es el sabor. Ajá. Lo que se hace en Los Ángeles, California. Yo con Los Markham. En esta canción con sonido mecánico. Buenas tardes, échale sabor. Con la banda del Disco Puebla. Hoy con sonido mecánico. Allá. Contra la banda. Micrófono de sonido fantasma. Para el Pollo Mix. Con la banda de Guacamayita la Bella. ¡Ándale! ¡Qué sabor! ¡Qué chido tema, venga!
pero que sabor. Hazle. Baila los dos, baila los nenes, baila los nenes. Ahí, para la banda chilanga, hazle con sabor. Y dice, para la banda de compadre sonido de Santana, bailándote con sonido mecánico. Y dice, para la banda de Oaxaca, hoy presente, sí señor, con sonido mecánico. Con sabor, sonido rumba estéreo, mi compadre. El pollo mixto bien. Sonido lobo. Ahí mi compadre, sonido fantasma. Yeah. Dale. Ay, ve. Ay, ve. Alaba, Señor. Ándale. Se llama Te va a doler. Grupo Los Marcas, Los Ángeles California, sí señor. Para la banda sonido mecánico, para Chaparrita Diana, para Dulce, chicas fantasmas, para la banda hoy presente. ¿Cómo dice? ¿Dónde la banda? ¿Dónde la banda? ¿Cómo baila? El sonido para el chilo Zamora. Dándole cumbia y más cumbia de Los Ángeles, California. Grupo Los Marcas, el que está haciendo sonido mecánico. Dándole todas las redes sociales. Conociendo sonidos mecánicos como nosotros, señores, el original de Los Ángeles, California. Dice, hazle sabor, Santiago de Puebla. Escúchalo, baila los dos a la vez, sabor, eso, ese mano, súbelo al YouTube, yeah, sí señor.